Gadewch I ni weddio arglwydd Dduw. Da ni yn rhoi clod I ti rwan, da ni'n rhoi clod yn bod ni gyda'n gilydd. Wyt ti wedi'n hachub ni I deulu, ac mae mor dda bore yma cael bod gyda'n gilydd a cael canu mawl I ti gyda'n gilydd, I annog yn gilydd ymlaen ar y llwybr yma. Da ni'n gwybod bod ni wedi dod o sefyllfaoedd gwahanol, da ni'n gwybod bod ni wedi cael wythnosau gwahanol. Da ni'n gwybod fod rhai ohono ni wedi bod yn brysur ac eraill wedi bod ar wyliau. Rhai yn teimlo ar ben y byd ac eraill yn stryglo. Rhai efallai yn poeni am bethau ac eraill yn teimlo yn ysgafn ac yn llawen, ond beth bynnag ydy yn sefyllfa ni bore yma, da ni'n diolch, mae dod at y ti da ni angen I wneud. A da ni'n diolch dy fod ti yn gryf ac yn garedig. Ac o arglwydd Dduw Dad, da ni jyst yn diolch I ti. Diolch am y gymysgedd hyfryd yna, Dad, yr pŵer rhyfeddol ac eto y gras a'r caredigrwydd yna sydd yn estyn allan I ni. A bore yma, da ni'n gofyn I dysbryd di, I berthnasu hwnna I ni, I ddod yn agos ata ni. Dysbryd di ydi o. A felly, da ni'n gofyn, plis, y byddi di gyda ni. Yn enw Iesu. Amen. Wel, da ni am ddarllen y bore yma o Cyntaf Thessaloniaid. Cyntaf Thessaloniaid. Rhai na chi oedd yn y cwrgweddi. Dwi'n mynd yn cofio pa ddwrnod oedd o wrthos diwetha. Dwi yn ymddiheuro. Dwi ddim yn ymddiheuro, actually, achos mae o werth I chi glywed eto, a mae'n dipyn gwahanol I be nathon ni fanna. Ond dyma lle ni'n teimlo oeddwn ni angen mynd bore yma. Felly Cyntaf Thessaloniaid, pennod 5 ac adnod 1 I 11. Cyntaf Thessaloniaid 5, 1 I 11. Ynglŷn â'r amseroedd a'r prydiau gyfeillio, nid oes arnoch angen I neb ysgrifennu atoch.
Oherwydd rydych chi'n gwybod yn iawn mae fel lleidr yn y nos y daw dydd yr arglwydd. Pan fydd pobl yn dweud, dyma dangnefedd a diogelwch, dyna'r pryd y daw dinistyr disymwth ar ei gwarthaf, fel gwewyr esgor ar wraig feichiog, ac ni fydd dim dianc iddynt. Ond nid ydych chwi, gyfeillion, mewn tywyllwch i'r dydd eich goddiweddyd fel lleidr, pobl y goleuni, pobl y dydd ydych chwi oll. Nid ydym yn perthyn i'r nos nac i'r tywyllwch. Am hynny, rhaid i ni beidio chysgu fel yr heliw, ond bod yn effro a sobr. Y rhai sydd yn cysgu yn y nos y maent yn cysgu, a'r rhai sydd yn meddwi yn y nos y maent yn meddwi. Ond gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sobr, gan wisgo amdanom ffydd a chariad yn ddwyfroneg, a gobaith iachawdwriaeth yn helm. Oherwydd nid iddi gofaint y penododd Duw ni, ond i feddu iachawdwriaeth drwy ein harglwydd Iesu Grist, yr hwnna fu farw drosom, mwyn i ni gael byw gyda gef, pryn bynnag ai yn effro, ai yn cysgu y byddwn. Am hynny, calonogwch eich gilydd, ac adeiladwch bob un ei gilydd, fel yn wir yr ydych yn gwneud. Na air, gair Duw. Wel, blant, be ydych chi'n mynd i fod yn neud wythnos nesaf? Be ydych chi'n mynd i fod yn neud wythnos nesaf? Chi'n gwybod? Wel, wythnos yma, wel, wythnos nesaf, yn i'r wythnos sydd i ddod. Dim yr wythnos sydd i bod, achos ydych chi'n gwybod be nath chi'r wythnos sydd wedi bod, ond yr wythnos sydd yn dod fori ac ymlaen. Be ydych chi'n meddwl ydych chi'n mynd i fod yn ei wneud? Achos mewn wythnos, be fydd yn digwydd? Fyddwch chi nôl yn yr ysgol. Sori, mae rhaid i chi'n edrych yn really trist yma. So mewn wythnos, fyddwch chi nôl yn yr ysgol. Ond be ydych chi'n mynd i wneud wythnos nesaf ta? Os ydych chi dal ar wyliau? Lle chi? Penblwydd Llio? Waw! Reit, a faint oed ydy Llio? 11. Waw. Penblwydd hapus. Newn ni ganu penblwydd hapus I ti wedyn. A newn ni gyd edrych ymlaen i'r gwahoddiad i'r parti, Da ni gyd yn cael dod i'r parti? Sgen ti'n parti? Diar. Dwi'n siŵr fyddi di wneud rhywbeth neis yn byddi. Gwych. So mae penblwydd Llio, ac felly fyddi di'n cael lot o bethau neis iawn. Ti'n mynd I briodas? Waw, lyfli. Da iawn. Byddwch chi... Daniel. Penblwydd ti hefyd? Da ni'n mynd I gael lot o partis wythnos yma, dydan? A faint oed fyddi di? 10 oed. Waw. Ti'n edrych ymlaen? Llio. Wyt ti angen prynu bag a sgidiau ar ysgol? Da iawn. Dyna oedd yr ateb o'n i'n chwilio amdano fo. Dych chi'n mynd I orfod paratoi yn dydach? Dych chi'n mynd I orfod paratoi ar gyfer yr ysgol. Ac fydd lot ohona ni, da ni yn meddwl ynglyn â beth sydd yn mynd I ddigwydd, a da ni angen meddwl, be da ni angen. So pa fath o bethau bydd rhaid chi wneud I baratoi ar gyfer yr ysgol? Ti di deud yn barod, so angen prynu beth ysdi, bag a sgidiau. Rhywbeth arall da ni'n gorfod prynu ar gyfer yr ysgol? Rhywbeth arall? Anna? Rhywbeth? Dim byd? Uniform newydd? Dwi di rhoi chydig o bethau fanna. So mae gennym ni sgidiau. So bydd Daniel yn mynd allan a fyddi di'n prynu sgidiau fel byddi. A Ben,
Ydych chi'n prynu sgidiau? Na, dim sgidiau fel ar gyfer ysgol. Ond mae angen sgidiau, achos mae wedi bod yn lyflu, a mae lot o'n chi mewn flip-flops, fydd hi ddim yn lyflu mewn mis na fydd. A fydd angen sgidiau cry. Bag hyfryd, bag pink. Gwisg ysgol. A mae Llio angen gwisg arbennig yn dwyt, achos wyt ti'n symud ysgol. Felly fydd hi di yn mynd i'r ysgol. A pa lliw wisg fe gen ti? Gwyrdd a coch. Ysgol Tryfan. Reit. Be di hwn? Anna, be di hwn? Cas pensil. O'n i wrth y modd adeg yma'r flwyddyn. Ddim bod fi'n iwsio'r cas pensil fawr ddim yn ystod y flwyddyn, ond oedd cael pethau sgwennu newydd neis. Oedd o'n lyflu yn doedd. Mae'n hyfryd. A beth am hwn? Be di hwnna? Daniel? Bocs bwyd, Rwan dwi'n gwybod fyddech chi ddim yn cael mynd ar bocs bwyd yna i'r ysgol, na fysach o gwbl. Dych chi'n cymryd â cics efo chi'r ysgol? Na, ni'n meddwl, mae lot o, a sweets, mae'n hyd yn oed sweets yn fanna. A yn sicr yn ysgol Hiwlas, fyw i ni roed rhywbeth fel yma mewn, ydyn ni'n cael llythyr yn dod adre efo ni, yn dweud bod ni'n rieni drwg. Felly, mae lot o bethau dyn ni angen i wneud a paratoi ar gyfer yr wythnos. Wel, heddiw, dyn ni'n mynd i fod yn sôn am paratoi. A dyna beth oedd Paul yn sôn amdano fo yn yr llythyr nath ni ddarllen. Paratoi. Dyn ni'n meddwl, achos yn y capel, dyn ni rwan yn dechrau meddwl am y tymor sydd yn dod hefyd. Be di'r pethau dyn ni angen paratoi ar gyfer y tymor sy'n dod, dych chi'n meddwl, yn yr ysgol, yn y capel? Be di'r math o bethau dyn ni angen? Geith unrhyw un ateb hwn. Lle i gyfarfod. So dyn ni wedi bod trwy'r haf yn trio, ond yn arbennig rwan, mae'n dechrau dod ychydig bach o fwy desperate. So lle i gyfarfod? Rotas. Rotas. So, da ni angen meddwl pwy sy'n mynd i wneud hyn. Trefnu pregethwyr. Trefnu pregethwyr. Dyddiadau clybiau. Pwy sy'n mynd i wneud clybiau. So, mae yna lot o waith trefnu'n does. A da ni'n meddwl am y tymor sydd yn dod. Wel, beth mae Paul yn dweud wrthyn ni, actually, ydy, mae'r pethau yna i gyd yn bwysig, ond mae rhaid i ni baratoi ar gyfer rhywbeth llawer mwy pwysig, sef bod Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. A dyna, da ni'n mynd i edrych di bach arno fo bore yma, ydy meddwl am y diwrnod pan mae Iesu Grist yn dod yn ôl. Sut mae Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl? Dwi'n gwybod. Da chi'n gwybod sut mae Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl? Lle ti'n gwybod sut mae'n mynd i ddod yn ôl? Trwy'r nefoedd, mae hwnna'n ateb da iawn. Ar y cymylau mae'n dweud, fydd pawb yn ymwybodol. Dwi'n yn gwybod sut mae hwnna'n mynd i weithio, ond fydd pawb yn gwybod bod Iesu Grist yn dod yn ôl. Ac fydd o'n dod yn ôl yn dawel fel babi bach, fel nath o tro diwetha? Na, fydd o'n dod fel brenin yn bydd. Fydd o'n dod fel brenin ac fel barnwr. Felly dyna, da ni'n mynd i wneud bore yma, da ni'n mynd i edrych di bach ar yr hynny a dysgu pethau syml iawn iawn. Gobeithio bydd yn helpu ni am y tymor sydd yn dod. A felly gobeithio byddwch chi'n medru canolbwyntio a gwrando hefyd a dysgu rhywbeth. Wel, dwi wedi gofyn, mae nifer o'na ni wedi bod wrth ystwetha, wedi bod yn y gynhadledd, so dwi wedi gofyn i Dafydd ag Ann, jyst i rannu chdi bach. Gobeithio, achos dwi'n gwybod oedd yna lot ohono ni ddim, so jyst i rhannu chdi bach am y gynhadledd a rhannu chdi bach o beth fydd Duw yn dysgu wrthon ni yn y gynhadledd. So mae Dafydd yn mynd i ddod ymlaen. Dyna chi rhaglen, gyda ni. Rhaglen cyrwysfawr iawn, felly o ddigwyddiadau yn ystod yr wythnos. Oedden ni'n cael atgoffa nifer o weithio bod yna pethau chydig bach yn wahanol am y gynhadledd. A dechrau gyda cyfarfod, fel ti'n debyg iawn byddwn ni'n neud ambell i bore Sul, cyfarfod teulu gyda'n gilydd. Steff oedd yn arwain ac oedden braf iawn i gychwyn felly pawb gyda'i gilydd oedd wedi cyrraedd Aberystwyth erbyn prynhawn di Mawrth. Hynny, dwi'n eisiau mynd trwy'r holl digwyddiadau os oes rhywun ar ddiddordeb chi edrych ar hwn. Ond oedd Ann a fi'n edrych yn sôn y bore yma beth oedd yn
cwestiynau sy'n cael ei cyfweliadau gyda, wel, oedd Daniel ac Ania'n gorfod rhoi cyfweliad bach ar gyfer beth o highlights y gwersyll, a wedyn yr eraill hefyd. So, chydig o highlights i ni. Cyfarfod gweddi. Oedd hwnnw wedi cael ei ysbysebu fel brecwast gweddi, felly oedd y pobl yn dod yn disgwyl i cael brecwast a hefyd cyfle i weddio. A mae'n amlwg bod y meddylfryd tu ôl i hynny wedi gweithio, achos mi oedd yna nifer dda iawn wedi troi fyny am 9 o'r gloch ar y boreau felly i weddio. Ond beth oedd wahanol, oedd ni'n cael ei annog i weddio dros sefyllfaoedd gwahanol, a wedyn o'n i'n troi fewn i grwpiau. Felly oedd yna nifer y grwpiau, 8, 9, 10 grŵp, felly yn gweddio ar un pryd. So chi'n dod i nabod gwahanol bobl a gweddio, a clywed nhw'n gweddio dros sefyllfaoedd. A oedd hynny yn brofiad benithio, dwi'n meddwl, oherwydd bod yna, a chi'n ymwybodol bod bobl ddew yn gweddio dros sefyllfaoedd gwahanol. So hwnna bendant yn un highlight. A wedyn, wrth gwrs, yr highlight arall fysa tair anerchiad gyda ni gan Emyr James o Gaerdydd, yn annog ni mewn gwirionedd fel Cristnogion i fod yn filwyr ac yn ffermwyr ac yn athletwyr. Dwi'n gwaith yn y drefn yna, ond milwyr, athletwyr, ffermwyr. Ac wedyn cymhwyso hwnna i'n bywydau ni fel Cristnogion. Yn bod ni yn y frwydr, a bod yna agweddau o filwrio, o yna agweddau o ddisgyblaeth, a wedyn cario ymlaen i weithio yn degyn. Mi oedd y breuthau gyda nos, wrth gwrs, a hefyd cyfleoedd eraill i wneud pethau gwahanol. Oedd yna gwaith plant yn mynd ymlaen, a oedd yn braf iawn gweld plant yn dod allan o hwnna, gwisgo naill helmet, neu yn cario cleddyr fy nhw. Dyn ni wedi gweld chydig bach yn darllen i'r bore yma, a sôn am arfogaeth Duw, sut mae Duw yn rhoi i ni arfogaeth ar gyfer byw y bywyd Cristnogol. Felly dwi ddim ond wedi sôn am ychydig, ond gai anfod chi, os gwelwch yn dda, i fynd i YouTube, a dwi'n cymryd mai YouTube i ddyn beth, y dan Mudiad Telerengau Cymru, gynhadledd. Mae annog chi am bydda i yn sicr yn mynd nôl i ail wrando ar beth oedd gen Emyr i ddeithio ni yn y bore. So gai annog chi wneud hynny. A nath e adael ni efo un peth, a dwi'n cofio hwn. Da chi wedi bod yma yn gwrando arna fi meddwl o, wel dwi'n gwybod am, oedd tua 3/4 awr bob bore. Ac os ydych chi yn mynd o yma, heb newid, mae cyfan wedi bod yn wastad amser. Ynde? Felly, dyna sut ydyn ni'n teimlo. Mae rhaid ni gymhwyso, does, be mae Duw yn deud wrthyn ni wrth weinidogion, gan weinidogion gwahanol. Cymhwyso hwnna, a bod yn newid yn bwyd ni. Neu mae wedi bod yn wastad amser. Brill, diolch yn fawr iawn. Diolch. Wel, cyn i ni droi at y gair, lle dwi'n mynd i drio esbonio chydig ohono fo, gydwch ni ofyn i'r ysbryd weithio yn ein calonna ni. Ysbryd sanctaidd, dyro'r golau ar dy eiriau di dy hun. Agor i ni'r ysgrythyrau, dangos i ni geidwad dyn. Da ni'n canu hwn, ond mae hefyd yn weddi i ni wrth i ni ddod at y Beibl i wrando arno fo'n cael ei esbonio. Agor i mi ysgrythau
Newch ni weddio arglwydd Dduw, dyn ni yn gofyn rwan y gwneud i siarad efo ni trwy dy air. Y bydd ysbryd i yn goleuo hwn i bob un ohono ni. Ni jyst i'r rhai sydd yn gwrando, ond hefyd i fi. Dwi angen y gymaint ag unrhyw un arall. Felly, bendithia rwan yn enw Iesu Grist, please. Amen. Wel, os oes gennych chi eich Beiblau, trowch i cynta Thessaloniaid ac i'r llythyr yma. Mae'n lythyr hyfryd. Mae'n lythyr un o'r rhai cynta maen nhw'n meddwl i Paul sgwennu. A da ni'n clywed chydig bach neu da ni'n gweld chydig bach o hanes tu ôl y llythyr yn Actau ac yn pennod 17. So, jyst i roi chydig bach o'r cefndir i chi. A fyswn i'n annog chi heddiw, os oes gennych chi amser, plis darllenwch y llythyr. Fydde fo'n gret gwneud hynna. Na i jyst roi chydig bach o drosolwg i chi yn sydyn. So, mae Paul a Silas wedi mynd i Thessalonica. Ac oedd honna'n ddinas fawr yn ardal Macedonia. Oedd hi'n ddinas cosmopolitan, oedd hi ar groesffordd, lle oedd y gwahanol trading routes yma yn dod ac yn y blaen. Ac wrth gwrs y Rhufeiniaid oedd yn llywodraethu, ond eto oedd yna dipyn o lywodraeth, hunan lywodraeth yn y ddinas ei hun. A mae Paul a Silas yn mynd yna, ac maen nhw'n amlwg yna am tua mis. Maen nhw'n dweud tri saboth maen nhw yna. Maen nhw yn y synagog, maen nhw yn ymresymu efo pobl, ac mae yna nifer o Iddewon yn dod yn Gristnogion. Mae yna nifer hefyd o Groeged yn dod yn Gristnogion, ond wedyn, yn sydyn iawn, mae yna derfysg yn cychwyn, mae nifer o'r Iddewon yn anhapus iawn efo beth sy'n mynd ymlaen, ac felly maen nhw yn cychwyn riot, a mae Paul, Silas yn gorau dianc yn y nos. Ac mae'n amlwg fod Paul, dros amser wedyn, mae o'n poeni am yr eglwys. Mae o'n meddwl, o beth sydd wedi digwydd i'r Cristnogion yma? Oedden nhw'n wynebu y riots, nathon ni fedru dianc, ond sut mae pethau ar y Thessaloniaid. A felly mae o'n gyrru Timotheus. Da ni'n gwybod chydig am Timotheus yn dydan. Mae'n gyrru Timotheus iddyn nhw. Ac mae Timotheus yn dod nôl at Paul, a beth mae Timotheus yn deud, paid y poeni, maen nhw'n edrych yn gret. Maen nhw'n stryglo o ran, o dan mae pobl yn ei herbyn nhw, maen nhw'n cael amser anodd fel la, ond eto maen nhw'n neud yn arbennig o dda. Ymhenod 3 adnod 6, sylwch, mae Paul yn dweud fanna, ond y mae Timotheus newydd ddod atom oddi wrthych a rhoi newyddion da i ni ynglyn â'ch ffydd a'ch cariad chwi. Y mae'n dweud fod gennych goffa da amdanon bob amser a'ch bod yn hiraethu cymaint am ein gweld ni ac yr ydym ninnau yn eich gweld am eich gweld chi. So maen nhw'n neud yn dda, a felly mae o'n sgwennu'r llythyr yma iddyn nhw. A mae'r llythyr, mae'n strwythyr arbennig i'r llythyr. So os da chi'n mynd i ddarllen o, prawn yma, alla bydd y strwythyr yma'n help. So mae'n cychwyn efo gweddi. Mae Paul yn rhoi gweddi ymhenod 1 o'r ydym yn diolch i Dduw amdanoch. Ac wedyn, yn y 2 pennod nesaf, mae o'n mynd ymlaen i ddisgrifio beth sydd wedi digwydd iddyn nhw fel Cristnogion. Wedyn mae o'n rhoi gweddi arall, so ymhenod 3 adnod 11, so just ar ddiwedd pennod 3, bydde di'n Duw a'n tad ei hun a'n harglwydd Iesu Grist gyfeirio ein ffordd atach. A wedyn mae'n weddi yn fanna, ac wedyn mae o'n mynd ymlaen i esbonio sut dylen nhw fyw. Os di'r pethau ma'n wir amdanyn nhw, di digwydd iddyn nhw, wel sut dylen nhw fyw. Ac mae'n amlwg fod yna gwestiwn wedi dod nôl efo Timotheus. Mae'n amlwg fod yna bobl yna yn poeni. Oedden nhw'n disgwyl bod Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl, ac am hwnni oedden nhw'n disgwyl mae'n mynd i ddod nôl yn reit sydyn. Ond oedd yr amser yn pasio, ac oedd yna bobl yn marw. Ac felly oedd y Thessaloniaid yn poeni ac yn meddwl, wel, be ar y wyneb dde'r sy'n digwydd? Ydy'r pobl yma di marw, a dyn nhw ddim yn mynd i weld Iesu Grist? Ydyn nhw yn gweld Iesu? Be sydd yn mynd ymlaen? A felly mae Paul yn ceisio
ateb y cwestiwn yna. A mae'r adran, da ni'n edrych arno fo bore, yn hwnna. Ac wedyn, ar y diwedd, mae'n weddi arall. Okay, so yn adnod 23 o pennod 5, bydde di ddiw'r tangnefedd ei hun eich sancteiddio chwi yn gyfan gwbl ac yn y blaen. So dyna'r strwythyr, 5 pennod, a mae o yn hyfryd o lythyr. Ond da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio bore yma ar pennod 5. Ac fel o'n i yn sôn wrth y plant, da ni'n edrych ymlaen, da ni'n edrych ymlaen at y tymor sydd o'n blaenau ni. Da ni'n dechrau cynllunio, clybiau plant, gweithgareddau. Ac felly o'n i'n meddwl, wel, beth sy'n mynd i fod yn help i ni yn hyn? Beth sy'n mynd i helpu ni wrth i ni feddwl ymlaen? Ac 3 peth dwi eisiau tynnu allan o'r hanes yma. Y peth cyntaf ydy, sy'r tymor sy'n dod, gall Iesu ddod nôl. Dyna di pwynt mawr beth mae Paul yn ei ddweud yn fama. Gall Iesu ddod yn ôl. Gall Iesu ddod yn ôl pnawn yma. Gall Iesu ddod yn ôl mis Hydref, hanner tymor Hydref. Gall o ddod yn ôl yn ystod noson tân gwyllt. Gall o ddod yn ôl yn ystod cyfnod yr Advent. Gall o ddod yn ôl amser Nadolig. Mae Iesu yn medru dod yn ôl. Mae o yn adnod 16 o pennod 4, yr adran cyn i pennod 5. Mae'n deud, oherwydd pan floeddir y gorchymyn, pan fydd yr archangel yn galw ac utgon Duw yn seinio, a beth mae Paul yn neud fanna, di chwarae chdi bach ar y syniad yma, achos yn Rhufain, pan oedd y person pwysig yn dod, fydde yna seinio, fydde yna rhywun yn dod, herald yn dod yn deud, mae'r person pwysig ma'n dod i'r ddinas. O beth mae'n deud ydy, mae hwnna'n mynd i ddigwydd, ac mi fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. A felly mae hwn yn bwysig iawn i ni gofio. Mae yna wahaniaeth rhwng tebygrwydd a sicrwydd. Okay, so mae yna wahaniaeth rhwng tebygrwydd, bod rhywbeth yn debygol o ddigwydd, a bod rhywbeth yn sicr o ddigwydd. A mae'n bwysig i ni ddeall hyn yn fama. Hynny di, wrth edrych ar y tymor nesaf, mae o, fel oedden ni'n clywed, mae'n debygol bod Llio mynd i fynd i ysgol Tryfan. Mae'n debygol fod hwnna'n mynd i ddigwydd. Mae'n debygol fod Rhodri mynd i orfod paratoi cyfres o bregethau ar yn cyfer ni. Mae'n debygol bod Naomi yn mynd i fynd i'r coleg. Mae'n debygol fod Gwyl yn mynd i orfod paratoi y gerddi ac yn y blaen yn barod ar gyfer y Gaea. Mae'r holl bethau yna yn debygol iawn o ddigwydd, ond dydyn nhw ddim yn sicr o ddigwydd. Dydyn nhw ddim yn sicr o ddigwydd. Da ni'n profi hynna yn y blynyddoedd diwethaf do, efo Covid. Nath Covid ddod mewn a nath o, a gobeithio, nawn ni ddim cael dim byd tebyg eto, ond galle fo ddod a galle fo stopio pob dim. Neu o'n i'n dod adre nos Wener o Aberystwyth, a dyma ni'n cyrraedd, just beth ydych chi eisiau ar ôl Corus a'r stretch syth na, ac oedd y lôn wedi cael, achos oedd yna crash. Ac o'n i'n poeni meddwl, pwy sydd wedi mynd o'mlaen ni? Ydy, os na, ydy mam a dad yn iawn? Ydy gwahanol bobl sydd wedi dod adre ar gynhadledd, a nhw sydd wedi bod yn y crash? Mae pethau fel yna medru digwydd i ni, a medru torri ar draws yn bywydau ni. Felly fod pethau'n debygol o ddigwydd, dyn nhw ddim yn sicr o ddigwydd. Ond pan dyn ni'n dod at ddydd yr arglwydd, pan dyn ni'n dod at Iesu Grist yn dod yn ôl, dyn ni ddim yn siŵr ydy o'n debygol o ddigwydd flwyddyn yma neu flwyddyn nesaf, ond dyn ni yn sicr bod o'n mynd i ddigwydd. Dyn ni'n sicr i fod o'n mynd i ddigwydd. Ac mae hwnna'n hollol wahanol. Mae o'n gategori gwahanol os hoffech chi, a weithiau dyn ni'n medru cymysgu'r ddau beth. Dyn ni'n meddwl fod pethau sy'n debygol yn sicr, a fod pethau dyn ni ddim yn siŵr amdano fo ddim yn sicr.
Ond mae Paul fama yn atgoffa y Thessaloniaid ac yn dweud, mae hyn yn mynd i ddigwydd. Mae Iesu yn mynd i ddod yn ôl. Ac yn y Beibl, mae yna lot o enwau gwahanol ar y diwrnod yma. Yn fama, mae'n cael ei alw'n dydd yr arglwydd. Mewn llefydd eraill, mae o'n cael ei alw yn dydd y farn. Ac fel da ni'n gweld yn adnod 2, da ni ddim yn gwybod pryd, fel Lleidr. Rwan, dydy Lleidr ddim yn ffonio ni fyny nadi. Dydy Lleidr ddim yn deud, reit, Daniel, mi ffonio ti, dwi'n mynd i ddwyn dy sgwter di prawn fori. Dim fel am mae Lleidr yn gweithio nag e. Mae Lleidr yn dod yn ddisym. Mae Lleidr yn dod yn secret, sneb yn gwybod pryd mae'r Lleidr yna yn dod. A mae Paul yn dweud, wel fel am y dydd yr arglwydd. Does y neb yn gwybod pryd mae o yn mynd i ddod yn ôl. Ond mae o yn mynd i ddod yn ôl. Adnod 2, oherwydd yr ydych chi'n gwybod yn iawn, mae fel Lleidr yn y nos y daw dydd yr arglwydd. Pan fydd pobl yn dweud, dyma dangnefedd a diogelwch. So mae pobl yn dweud, mae bywyd yn iawn, mae bywyd yn gret, mae bywyd yn hapus, mae pob dim yn dawel, tangnefeddus, ac yn sydyn mae dydd yr arglwydd. Mae o'n dod yn ôl. A sylwch beth mae'n dweud. Dyma dangnefedd a diogelwch. Dyna'r pryd y daw dinistyr disymws ar ei gwarthaf, fel gwewyr esgor ar wraig feichiog, ac ni fydd dim dianc iddynt. Be fydd yn digwydd pan fydd Iesu'n dod yn ôl ydy fydd y byd yn cael ei farnu. Fydd y byd yn cael ei farnu. Mae Paul yn sôn am hyn yn Rhufeinied ac ymhenod 2. A mae yna chydig o nodau eisiau sôn os ydych chi'n dan efo. Adnod 5 yn gyntaf. Adnod 5, mae Paul yma mae'n sôn am bobl, a fel mae pobl yn byw i bywyd ac yn gwneud beth bynnag maen nhw isio ac yn anghofio am Dduw. Beth mae'n deud wrth ddilyn ystymnigrwydd y galon ddiadeifar, a rwyt yn casglu dy hunan stor o ddigofaint y nydd digofaint, dydd datguddio barn cyfiawn Duw. So mae Duw yn dod i farnu pawb, y ffordd yr ydyn ni wedi byw. Mi fydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Mi fydd o'n barnu'r cyfan, mi fydd o'n barnu meddyliau pobl. Mi fydd o'n barnu meddyliau dyn ni wedi cael, yr defnydd dyn ni wedi gwneud o'n doni ni. Yr egni mae o wedi rhoi i ni. Iesu sydd wedi rhoi pob dim i ni. Dyn ni yma oherwydd Duw ac oherwydd beth mae o wedi rhoi i ni. Ac mi fydd o yn galw pob un person i gyfri, fel mae'r adnodau yn deud, fydd yna ddim dianc. Fydd hwn yn ddiwrnod ffantastig i'r ddaear, achos da ni'n gwybod fod y ddaear yn stryglo ar hyn o bryd a bod effaith pechod ar y ddaear yn ofnadwy. Fydd o'n ddydd ffantastig i Dduw achos mae Duw yn gyfiawn. Ac felly mi fydd o'n dod â cyfiawnder ac mi fydd o'n sortio'r holl ddrygioni yn y byd yma. Ond i ni fel pobl, mi fydd o'n ddydd ofnadwy. Achos mae o'n ddydd o farn lle fydd Duw yn barnu. A mae'r Beibl yn deud fod pob drwg, pob pechod yn heiddi marwolaeth. Y diwrnod yna, fydd o'n ddiwrnod trist, fydd o'n ddiwrnod lle mae lawer o bobl yn crio ac yn wylofain, a fydden nhw'n mynd i uffer. Fydd Duw yn rhoi i bobl be maen nhw isio. Os di pobl wedi byw i bywyd heb Dduw, fydd Duw yn dweud, wel iawn, os ydych chi'n isio fi, fyddai'n gadael chi fynd. A fydd o'n digwydd i bawb, nid jyst y rhai sydd yn fyw, ond y rhai sydd yn marw hefyd. Fydden nhw yn dod yn ôl yn fyw, ac fydden nhw'n cael i barnu. A felly fydd o'n ddydd ofnadwy. Fydd o'n ddydd tywyll. Na fo mae Paul yn disgrifio fo fama. Dydd tywyll, dydd trist. Ond eto i bobl eraill, mae Paul yn deud, actually,
fydd o'n ddydd hapus hefyd. I Gristnogion, fydd hwn yn ddydd hapus. I'r rhai sydd wedi trystio'n Iesu Grist, fyddan nhw ddim yn gorfod wynebu y farn. Fyddan nhw ddim yn cael eu barnu. Pam? Wel, os da ni'n troi i Eseia, ac i benod 53 o Eseia, da ni'n gweld yr ateb yn fanna, yn adnod 5. Eseia 53, adnod 5. Mae'r geiriau yma, mae'r adnodau yma'n disgrifio Iesu Grist. A dyma beth mae'n deud, ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno fe, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni a chad. Mae'r adnod yna'n sôn am ddydd barn Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi cael ei farnu yn barod. Ac wrth gwrs, oedd Iesu'n berffaith. A felly doedd Iesu ddim, sef o'n cael ei farnu, fydde fo yn hollol gyfiawn. Ond ar y groes, beth mae Iesu'n neud ydy cymryd yn barn ni arno fo'i hun. A mae hwnna'n golygu felly, so pan fydd y dydd barn ofnadwy yma, pan fydd Duw yn barnu, bydd y rhai sydd wedi trystio'n Iesu Grist ddim yn wynebu barn. Fyddwn ni yno'n sefyll yn rhyfeddol fel pe bai Iesu Grist yno wedi byw y bywyd perffaith. Fyddwn ni ddim yn cael yn wynebu efo uffern. Fyddwn ni yn mynd i'r nefoedd os da ni'n credu'n Iesu Grist. A felly y cwestiwn cyntaf sy'n rhaid ni ofyn ydy, ydych chi'n barod? Gall Iesu ddod yn ôl. Gall Iesu ddod yn ôl prawn yma. A felly mae rhaid i ofyn, pob un ohono ni ofyn i'n hunan, ydyn ni'n barod? Ydyn ni wedi trystio'n Iesu Grist? Ydyn ni wedi gweld bod ni mewn lle peryg? Ydyn ni wedi gweld bod ni yn haeddu barn Duw, a pe bai Iesu Grist yn dod yn ôl, fydde fo'n hollol gyfiawn i ddweud, wyt ti wedi torri'n rheolau fi? Wyt ti wedi meddwl pethau anghywir? Wyt ti wedi gwneud pethau anghywir? Wyt ti ddim wedi ngharu fi? Cer ymaith oddi wrtho fi. Ond diolch am Iesu Grist, a'i fod o wedi cymryd y gosb. A felly os da ni'n trystio, da ni'n gofyn Iesu, fedrai ddim achub yn hun, please maddau fi. A mae yn derbyn ni. Fel oedden ni'n clywed yn y gynhadledd y cyfarfod olaf, a mae hon yn bregaeth werth i chi glywed hefyd Derek Adams ar Brynhawn Dy Gwener. A fel oedd Derek yn dweud, oedd o'n jyst yn rhoi rhesymau pam bod ni'n gwybod yn bod ni wedi maddau. Mae Duw yn derbyn pawb sydd yn troi ato fo. Dim ots be di'r pechodau dyn ni wedi wneud, mae Duw yn caru maddau. Ac felly i'r bobl yma, os da ni'n barod, os da ni'n trystio'n Iesu Grist, fyddwn ni'n medru gwybod, wel, os di Iesu'n dod yn ôl, bydd o ddim yn ofn i ni, bydd o'n hapus. Bydd o'n rhywbeth da ni isio i ddigwydd. So mae Iesu am ddod yn ôl, a mae'n bwysig i ni gofio hynny. Fel o'n i'n deud, mae'n wahaniaeth rhwng rhywbeth sy'n debygol o ddigwydd a rhywbeth sydd yn sicr o ddigwydd. Yr ail beth, mae Paul yn ei ddweud ydy, rhaid i ni gofio hyn. Rhaid i ni gofio hyn. Mae'n dweud yn adnod 6, am hynny. Right? So am hynny, mae rhaid i ni gofio. Mae'n dweud, peidiwch a cysgu, peidiwch a meddwi, rwan beth mae Paul yn ei olygu fanna. Diolch yn golygu bod ni fod i fynd adre ac dim cysgu o gwbl am y dyddiau nesaf yma. Diolch chwaith ddim yn dweud bod ni fod i feddwi. Ond beth ydy rhywun sydd yn cysgu ac yn meddwi, wel, maen nhw wedi pylu. Dyn nhw ddim yn effro, dyn nhw'n ymwybodol na dyn. Dwi wedi bod nifer o weithiau dros yr ham ar y tren. A mae'r tren yn gret yn dydy, achos pan ydych chi'n yn y car, ydych chi'n gorfod canolbwyntio. Tren, ydych chi'n medru ymlacio chydig bach. Ond fyw i chi syrthio i gysgu a methu'ch stop. Neu fyddwch chi di endio fyny yn, dwi'n bod, Timbuktu neu lle bynnag. Mae rhaid bod yn effro.
Ac mae gymaint o bobl, mae Paul yn sôn yn yr hanes yma, mae gymaint o bobl, dyn nhw ddim yn effro, dyn nhw'n yn ymwybodol bod Iesu'n mynd i ddod yn ôl. Maen nhw'n brysur. A mae yn dweud yn sicr mae'r pobl sy'n mewn tywyllwch, maen nhw yn brysur, ond hyd yn oed Cristnogion. Mae modd i chi fod yn cysgu. A felly mae rhaid i ni feddwl, wel, dros y tymor nesaf yma, be ydyn ni'n mynd i wneud? Ydyn ni'n mynd i fod yn brysur, yn paratoi, yn gwaith, a roed yn holl egni mewn i wahanol bethau. A mae, sy'n byd yn bod ar hynny, ond dylen ni ddim cysgu, dylen ni ddim colli ffocws ar y ffaith mae Iesu medru dod yn ôl. Mae gymaint o bethau medru cymryd yn meddyliau ni oddi ar y peth pwysig yma, y ffaith pwysig yma. Yn bywyd personol ni, ond fel eglwys hefyd. Oedden ni'n sôn am doddan, wel, mae rhaid i ni sortio allan lle dyn ni'n mynd i gyfarfod. Mae hwnna'n rhywbeth rili pwysig. Ond nid dyna di'r peth pwysica. Fedrwn ni'n gadael i hwnna dynnu yn llygyd ni oddi ar y ffaith fwyaf pwysig gall Iesu ddod yn ôl. A felly, mae rhaid i ni gofio, os dyn ni'n anghofio, dyn ni mewn tywyllwch. Mae rhaid i ni fod yn ddoeth. Mae rhaid i ni feddwl a meddwl ymlaen. A meddwl, wel, sut mae hwn yn mynd i effeithio fi? Oes na bwrpas i fi jyst rhoi yn holl egni a'n amser i mewn i jyst rhoi pethau sydd efallai ddim yn mynd i ddigwydd o gwbl? Ond mae yna rhywbeth pwysicach neu rhywbeth mwy creiddiol yma hefyd. Achos mae Paul yn gwneud y pwynt, ydy, mae rhaid i ni gofio hyn, ac o'n i'n meddwl i fi'n hun, os di'n digwydd anyway, pam bod rhaid i ni gofio? Hynny di, os ydi o'n mynd i ddigwydd, gallen ni just am o'n ni, just byw yn bywyd fel fysa'n isio, yn bysen. Ond y pwynt mae o'n neud fama ydy dyma pwy yda ni. Mae'r ffaith fod Iesu'n dod yn ôl yn greiddiol actually pwy yda ni fel pobl. Pobl y goleuni yda ni. Sylwch ar adnod 5, mae'n dweud. Pobl y goleuni, pobl y dydd ydych chwi. Nid ydym yn perthyn i'r nos nac i'r tywyllwch. So mae'n dweud, actually, dyle hyn fod yn meddyliau ni, dyle fod yn rhan ohono ni. Dyma be dyle ni fod yn byw ar ei gyfer, ydy bod Iesu yn mynd i ddod yn ôl. Fo ydy ein harglwydd ni, dyma'n reality ni. Chwrdd roi darlun i chi, oedd rhai yn chi'n sôn bod chi'n mynd i fynd i briodas dy Sadwrn. Priodas Luned, ydych chi'n mynd i? Ie, dwi'n mynd hefyd. Yeah? A mae'n nifer ohono ni yma, da ni'n rili edrych ymlaen i'r priodas. A mae o mewn wythnos, a dwi'n siŵr, yn ystod yr wythnos fyddwn ni'n meddwl chydig bach amdano fo. Fe rhaid i ni feddwl, wel, be dwi'n mynd i wisgo cyn y blaen. Ond meddyliwch am Luned a Theo sydd yn prodi. Mae nhw yn meddwl am ddy Sadwrn yn hollol wahanol yn dydyn. Fydd Luned yn llawn excitement. Fydd hi'n meddwl, fydd hi'n paratoi. Ella bod hi'n mynd i orau gweithio chdi bach wythnos yma, ond fydd hi'n meddwl hi ddim ar y gwaith yna fydd. Achos fydd hi'n meddwl, a fydd hi'n meddwl, reit, da ni'n mynd i gael priodi ar ddy Sadwrn. A dych chi'n gweld, fel a ddyle bywyd y Cristion fod efo'r ffaith bod Iesu'n dod yn ôl. Ddylen ni fod meddwl, waw, mae Iesu gallai fod dod yn ôl. Pan o'n i'n coleg oedd yng Ngweinidog i Gwyn Williams, oedd o'n sôn am ffrind iddo fo'n coleg, oedden nhw'n cael chydig bach o hwyl efo. Achos oedden nhw'n mynd fyny at y ffrind yma yn y bore efo trwmped a chwarae'r trwmped. Ac oedd o'n deffro ac oedd o'n meddwl, mae Iesu'n dod yn ôl. O, dydy hynna'n hyfryd. So rhywun yn chwarae'r trwmped yn nhŷ fi yn gynnar yn bore, dwi'n meddwl fyswn ni'n mynd, pwy sydd yn chwarae'r trwmped ac yn effro fi. Ond oedd y boi yma, oedd o gymaint yn edrych ymlaen i Iesu ddod yn ôl. Dyna oedd yn cymryd i feddwl ar peth cynta yn y bore, pan oedd o'n clywed y trwmped yma yn chwarae, oedd o'n meddwl, waw, yes!
Mae'r cyfan drosodd dwi efo fy ngwaredwr. Dych chi'n gwybod, mae angen i ni fyw fel pobl y goleuni. Dyma sydd yn naturiol i ni. Ac os di o ddim yn naturiol i ni, mae rhaid i ni holi cwestiynau ynglyn â, wel, be dwi'n neud? Be dwi'n credu go iawn? Os fedra i jyst fyw y mywyd a ddim meddwl am Iesu Grist, a ddim gobeithio am y diwrnod gael weld o, beth mae yna'n ddeud amdano ni? Mae rhaid i ni gofio hynny, a'r tymor yma sydd yn dod. Rhaid i ni gofio gallai Iesu ddod yn ôl. A wedyn yn olaf, mae rhaid i ni fyw gan gofio hyn. Rhaid i ni fyw gan gofio hyn. Dych chi'n gweld o yn adnod 6 am hynny. So mae Paul di deud, mae Iesu mynd i ddod yn ôl. Mae'r dydd mawr yma'n mynd i ddod. Mae rhan fwyaf o bobl, maen nhw'n anwybyddu fo, dyn nhw'n yn gwybod amdano fo, dyn nhw'n poeni amdano fo, ond dych chi, Cristnogion, dych chi'n wahanol. Mae hwn yn mynd i newid chi, mae hwn yn rhoi cysur i chi, mae hwn yn rhoi gobeith i chi, mae hwn yn rhoi persbectif i chi. Ac felly mae rhaid i chi i newid y ffordd ych chi'n byw, mae rhaid chi fyw yn ôl hyn. Am fama mae o'n mynd yn hollol ymarferol ac yn practical ac yn deud, dyma sut dylech chi fyw eich bywyd. A sylwch, beth mae yn dweud ydy, fysa fo'n hawdd i ni feddwl, wel beth ni fod i wneud ydy amddiffyn, mynd yn amddiffynol, a gofalu amdano ni yn hunain. Ond na, go on the attack. Dyna beth mae yn dweud. Sylwch yn gyntaf mae yn dweud, byddwch yn sober, byddwch yn serious. Fel oedd Emyr yn sôn amdano fo, fel milwr, yn y gynhadledd, beth oedd o'n dweud, bod yn ddiwyd. Mae milwyr angen bod yn sober, a dyna ddylen hagwedd ni fod. Dylen ni ddim bod yn anghofio yn bod ni yn y frwydr, dylen ni ddim bod yn anghofio'r pethau yma, dylen ni fod yn serious, dylen ni fod fel athletes, dylen ni fod yn gweithio yn galed ar y pethau yma. Mae athletes yn gweithio yn dydyn. Maen nhw'n mynd i'r gym yn aml, maen nhw gennyn nhw gôl ac maen nhw'n gweithio tuag at y gôl yna. Wel, dylen ni fod yr un fath. Dylen ni fod yn meddwl, wel, beth os wneith Iesu ddod yn ôl? Dwi angen bod yn barod. Yr ail beth, dylen ni fyw mewn ffydd. Dych chi'n gweld o yn yr adnodau. Mae'n dweud, am gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sober, gan wisgo amdano'n ffydd. Rwan ta, blant, nathach chi sôn am ffydd yn y gynhadledd yndo? Chi'n cofio? Beth oedd yr darn o'r arfwisg oedd efo ffydd arno fo? Y tarian. Y tarian y ffydd. A mae'n bwysig iawn. Mae'r ffydd yn ofnadwy o bwysig yn y byd Cristnogol. Gwydwch chi roed darlun i chi. Yn y gynhadledd oedden ni yn aros yn rhan arall o'r coleg. A pan oedden ni'n cerdded yna, Anna, beth oedden ni'n pasio ar y ffordd i lle oedden ni'n aros? Ti'n cofio? Oedd o'n rhywbeth oedd yn dyddychryn di. A fi hefyd, i fod yn onest. Beth oedd o? Scarecrow, bwgan brain. Ac oedd y bwgan brain yma oedd o yn scary, achos oedd o'n ganol cae, a pan oedd hi chydig bach yn dywyll, oedden ni'n gadael y cyfarfod, tua 9:00, oedd hi'n dechrau mynd yn dywyll, ac yn sydyn oedd y bwgan brain yma yn ymddangos, ac oedd o chydig bach yn scary. Ac oedd rhaid i Anna a fi ddangos ffydd, oedd rhaid i ni fynd reit. Da ni'n trystio yn ein gilydd bod ni'n mynd i edrych ar ôl yn gilydd. Da ni hefyd yn trystio, da ni'n gwybod, wel, ydy'r bwgan brain yn go iawn? Na. A mae rhoi dangos ffydd yn y bywyd Cristnogol yn trystio Duw. Trystio beth mae o wedi dweud. Trystio bod o'n mynd i ddod yn ôl. Trystio bod o gyda ni. Da ni'n dangos ffydd. Da ni'n meddwl, wel, be fedra i wneud heddiw? Achos mae Duw
efo fi yn hyn. So, da ni angen byw mewn ffydd. Da ni angen dangos cariad. Da ni angen dangos cariad oherwydd, ond gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch chi fod yn sobor, gan wisgo amdano'n ffydd a chariad. Mae'r bywyd Cristnogol, da ni ddim fod i feddwl amdano ni'n hunain yn adan. Da ni fod i caru Duw a caru eraill. Ac felly, da ni angen meddwl, wel, os ydy Iesu'n dod yn ôl, dwi angen ffydd, dwi angen cario ymlaen, dwi angen gweithredu, dwi angen bod yn serious. Ond mae hwn i gyd, nid jyst i'n helpu fi, ond i helpu eraill. A felly, da ni angen rhannu'r neges yma. Da ni angen gofalu am bobl o fewn yr eglwys. Dyma sydd yr paradox yma, dydy, achos mae o yn cael ei ddisgrifio fel dwy froneg, y breastplate. A mewn ffordd, beth ydych chi'n neud pan ydych chi'n caru rhywun, ydych chi'n agor eich hun i fyny, dydych? Ac o'n i'n teimlo, wel, pa ddarlun allai roed? Ac am hwn o'n i'n meddwl nôl am y darlun o filwr eto. Ydych chi'n meddwl weithiau, pan mae ymladd yn digwydd, a mae rhaid i filwr symud, a mae rhaid iddo fo redeg. A beth sydd yn digwydd, wrth iddo fo fynd allan dros y top neu beth bynnag, mae o'n gofyn am cyfr yn dydy. A mae yna bobl eraill yna yn cyfro fo pan mae o'n rhedeg allan. A da ni'n gwybod pan da ni yn rhoid yn hunain allan, mae Duw yn cyfro ni. Mae Duw yn gofalu amdano ni. Os da ni'n caru pobl, os da ni'n neud pethau sydd yn costio i ni, y tymor nesaf yma, da ni'n gwybod neith Duw ofalu amdano ni. Da ni ddim angen poeni amdano ni'n hunain, mae gennym ni'r cyfr gorau posib. Mae Duw yna, a neith Duw ofalu amdano ni. Gobeithio am yr hyn sy'n dod. Da chi'n gweld y fama, gobaith yn helm iachawdwriaeth. Dyma lle mae'n ffocws ni, cofio hyn. Cofio, beth bynnag sydd yn digwydd, dyma lle da ni'n mynd. Mae'r efengil yn wir, dwi'n cael yn achub, mae Duw yn gwneud gwaith. Gall amheuon ddod, bydd y diafol yn taflu cerrig ac yn taflu amheuon, ond mae gennym ni'r helmet yma. Da ni'n cofio, mae Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. Hwna sy'n mynd i gadw ni i fynd. A wedyn yn ola, da ni angen gwneud o efo'n gilydd. Da ni angen gwneud o efo'i gilydd. Da chi'n gweld yn adnod 11. Am hynny, calonogwch eich gilydd ac adeiladwch bob un ei gilydd, fel yn wir yr hyn yr ydych yn ei wneud. Da ni angen gwneud o efo'n gilydd. Tymor nesaf yma, nid just un person sydd fod i wneud pethau. Mae gennym ni gyd yn jobsys gwahanol, ond da ni fod efo'n gilydd. Lot yna chi'n gwybod bod fi yn ben yn chwarae criced i Bethesda. A mae yna motto wedi dod yr flwyddyn yma, motto pwysig i'r clwb. Mae mor bwysig, mae Dixon, un o'n ffrindiau ni, wedi tatŵio fo i'w goes, yng nghanol yr holl tatŵs eraill sydd ganddo fo. Ond beth ydy'r motto yma? One Club. One Club. A felly mae pob dim da ni'n neud, boed ni'n y tîm cynta, neu yn yr ail dîm, neu hyd yn oed fel fi methu hyd yn oed cael mewn i'r ail dîm, os bod fi'n digon da, ond pwy bynnag yda ni, un clwb. Da ni efo'n gilydd, da ni'n helpu'n gilydd. A dyna be mae Paul yn deud yn yma. One Club. Mae'r eglwys yn One Club. Da ni efo yn gilydd. A felly, wrth i ni wynebu'r tymor sydd o'n blaen ni, gadewch i ni gofio, gall Iesu ddod yn ôl. Gall o ddod yn ôl. Mae rhaid i ni gofio hyn. Ond mae rhaid i ni hefyd, mae hwnna'n fod i cael effaith arno ni, da ni fod i fyw gan gofio hyn. Gywch chi orffen trwy ganu efo yn gilydd, addoli Duw, a mae hon yn emyn sydd yn datgan, rili, da ni'n deud, wel, dyma da ni isio ar gyfer yn bywyd ni. Bydd yn welediad fy nghalon am byw.
Mae gwelediad yn air anodd, ond mae'r gair gweld yna, dydy. A felly be dyn ni'n deud ydy, dyn ni eisiau gweld Iesu, dyn ni eisiau gweld yr ysbryd, dyn ni eisiau gweld y tad. Dyma sydd yn hoelio'n sylw ni, a felly dyn ni'n byw, a dyma'n holl fywyd ni yn wynebu fanna. A dyna pam dyn ni'n neud bob dim. Dyna'n motives ni. Dyna'r hyn sydd yn annog ni. Dyna'r hyn sydd yn ysbrydoli ni. Dim ond tydi ar hyn ydwyt fy niw. Yng nghwsg neu'n effro, bob awr a phob pryd, ti yn oleuni, ti'n llenwi fy mryd. Ni weddio, arglwydd yw dad, diolch bod gyda ni y gobaith rhyfeddol yma. Wedi'r holl frwydro, o arglwydd pob rhyd, dyro o'r foledd y nefoedd i mi. Da ni ddim yn gwybod os fydd hyn yn digwydd wrth i ni farw neu wrth i ti ddod yn ôl, arglwydd Iesu. Ond da ni'n gwybod i fod o yn mynd i ddigwydd. Da ni'n gwybod yn sicr fod y diwedd yn mynd i ddod i bob un ohono ni. Da ni'n gwybod yn sicr fydd pob un ohono ni'n wynebu barn. Da ni'n gwybod yn sicr heb Iesu Grist fydd gennym ni ddim gobaith o gwbl. Ond da ni'n diolch, da ni'n gwybod yn sicr os ydym ni wedi gofyn i Iesu faddau ni, y bydd o yn rhoi maddeuant, i fod o wedi cymryd y gosb, ac felly fod gyda ni y dyfodol rhyfeddol yma o'n blaen ni. Helpa ni rwan felly, helpa ni'n bersonol, i fyw ac i baratoi ar gyfer yr wythnosau nesaf yma gyda hyn yn meddwl ni. Helpa ni i gael y persbectif cywir ar yr holl bethau sgennym ni yn bywydau prysur ni. A fel eglwys hefyd, helpa ni, please, i gadw hyn yn mlaen yn meddwl. Helpa ni i sicrhau yn bod ni, o dad, yn daddoli di, yn edrych ymlaen at hyn,
ond hefyd yn rhannu'r neges gyda phobl eraill. Pob un ohonon ni, yn eu rhybuddio nhw ac yn dweud wrthyn nhw am y gwahoddiad anhygoel yma sydd i dderbyn maddeuant llwyr trwy Iesu Grist. Bydd gyda ni felly, plis, yn enw Iesu Grist. Amen.